Berarti di tarif Ibnu Hajar yang pertama dan yang kedua ini masuk di dalam perkataannya fi'lu ma tawaqqafu alaihi ibahatu. Fi'lu ma tatawaqqafu alaihi ibahah. Walau min ba'dil wujud au sawabun Mujarrad. mujarrad. Ada yang tak paham? Ya. Dalam kitab ni Syarah Al-Ulama Tawaqqafu Alaihi Ibahah itu mengikut Imam Ibnu Hajar. Ibnu Hajar Al-Haytami, Shahibut Tuhfah. Ini ulama besar Ibnu Hajar, bukan sembarangan. Dulu saya nak bikin tesis PhD saya tentang Ibnu Hajar, UIE tak nak. Saya harus ganti, oke? Ada yang nak tanya lagi? Ada yang tak paham 6 ini? 6 ini inilah yang namanya at-thaharah. Dimanapun, sampai kapanpun, antara belajar kitab apapun, ya ini thaharah. Setelah kitab ini, rata-rata hanya pengulangan apa yang ada di kitab ini saja. Dia bukan sesuatu yang baru, tapi pengulangan. Di kitab apa nanti kitab yang lebih tinggi daripada ini, Fathul Mu'in atau Minhajut Thalibin, nak belajar thaharah sama, tak ada beza. Tarifnya Ibnu Hajar itu, tarifnya Nawawi ini, tapi para fuqaha tarim, para ulama Hadramut lebih prefer definisi ini karena saya kira lebih jelas daripada tarifnya Ibnu Hajar. Benar tarifnya, cuma sedikit susah dipahami. Sedikit untuk para pemula, sedikit susah dipahami. Tidak ditanyakan lagi? Tak ada? Oke. Syar'an fi'lu ma tatawaqqafu alaihi ibahatun walau min ba'dil wujuh aw thawabun mujarrad. Wasailut thaharah wa maqasidu. Akan dibaca Ustaz Zaman. At-taharati arba'u wasaila wa arba'atu maqasida. والوسائل هي الماء والتراب والدابغ وحجر الاستنجاء وإنما يطهر الماء إذا كان مطلقا والتراب إذا كان خالصا غير مستعمل. Yakfi. Bismillahirrahmanirrahim. Wasailut thaharah wa maqasiduha. Kita mempunyai beberapa hal. Ada yang namanya wasail, ada yang namanya maqasid, ada yang namanya wasail. Wasail itu namanya mediator, wasilah, apa cakapnya Melayu? Perantara. Kita harus punya wasilah. Apa? Sama perantara juga, wasilah. Ketika wasilah orang Melayu. Wasilah boleh, paham ya? Wasilah. Maqasid ini maksud. Maksudnya thaharah ini apa? Wasailul wasail adalah perantara dari perantara. Perantaranya perantara. Lit thaharati arba'u wasaila wa arba'atu maqasida. Pernah belajar nahwu? Lihat, arba'u sama arba'atu. Kenapa berbeza ini dua ini? Satunya arba'u, satunya arba'atu. Kenapa tak semuanya arba'u? Kenapa tak semuanya arba'atu? Kenapa satunya arba'u, satunya arba'atu? Paham ya pertanyaan? Kenapa? Ada yang tahu? Wasail itu ini Mana? Maqasid itu muzakkar. Sahih, kalam salim. Wasail dia itu mu'annats. Maknanya setiap angka 3 sampai 9 kalau ma'dudnya itu mu'annats, dia pasti mudzakkar. Karena wasilah itu jamaknya wasail, dia itu mu'annats. Jadi arba'un angkanya harus muzakkar, tak boleh ada tak marbuthah. Maksud dia mudzakkar. Maksud jamaknya
maqasid. Karena dia muzakkar, angkanya harus muannas. Apa dalam Al-Qur'an? Sab'u layalin wa samaniyatu ayamin husuma. Sab'u layalin wa samaniyatu Sab'a wa thamaniyata. sab'a Thamaniyata. wa samaniyata. Sab'a layalin wa samaniyata ayamin. Yang lailah pakai sab'u mudzakkar. Karena kenapa? Lail muannas. Samaniyata ayamin karena yom mudzakkar. Tamaniyahnya harus muannas. Macam apa? Terbalik. Itu namanya adat wal ma'dud di bab nahwu. Bab itu sedikit susah memang. Sedikit susah. Litoharoti arba'u wasaila wa arba'atu maqasidah. Bagi toharoh itu mempunyai 4 wasail dan 4 maqasid. Wasail itu perantara, maqasid itu adalah maksud. Al-wasail hiya al-ma'u. Apa saja perantara toharoh? Untuk bertoharoh kita harus menggunakan atau memakai perantara. Yang pertama adalah al-ma'u. Apa al-ma'u? Air. Johar. Air. Apa itu air? Ada yang boleh baca? Ada yang boleh baca? Siapa nama itu? Siapa? Siapa? Roshiko. Boleh baca Roshiko? Nomor 6, nomor 7. Wa ma yusamma وهو ما يسمى مأمون بلا قيد لازم عند العالم بحاله من أهل العرف واللسان. Apa itu ma? Al-ma huwa ma yusamma ma'an. Kata-kata ma, air yang boleh dipakai untuk toharoh adalah yang dinamakan air. Lihat ya, yang dinamakan air bila qaidin lazim. Air itu tak ada qaid. Apa kalau orang Indonesia cakapnya embel-embel. Macam ini benar. So macam ini. Ini namanya air apa? Kopi. Kopi itu qaid. Dalam bahasa Arab, qaid itu ada 2. Kalau tak mudhof ilaih, ya dia na'at, sifat. Air ini ini mutlak, tanpa ada qaid. Qaid itu yang mengikat. Dia tak free airnya, tapi diikat. Karena itu ada ma'ul gahwa. Gahwa ini adalah mudhof ilaih yang mengikat air. Dia air tak boleh sendiri, dia tak boleh bujang. Dia ada yang mengikat istrinya. Bujang kan free. Orang yang sudah menikah kan ada ikatan, tak boleh kemana-mana. Air mutlak ini makna, tak dengar ma'ul mutlak kan? Mak mutlak ini dia itu free. Apa makna free? Dia itu tak terikat. Atau dia terikat, tapi ikatannya itu tak lazim. Jadi ikatannya suatu saat boleh lepas. Boleh lepas. Itu namanya qaidun lazim. Indal alim bihalihi, ini agak susah tapi harus terus dibaca. Kenapa? Karena mak mutlak ya sudah ini, di kitab manapun inilah mak mutlak. Indal alim bihalihi min ahlil urfi wal lisan. Bagi orang yang mengetahui halihi, kondisi air tersebut. Siapa? Bagi ahlil urfi wal lisan. Orang yang mengetahui uruf, adat istiadat dan lisan. Maknanya ahli bahasa. Ahli bahasa. Fayakhruju al-ma'ul mustakmal. Maka tidak masuk dalam kategori air al-ma'ul mustakmal. Apa itu ma'ul mustakmal? Ma'ul mustakmal adalah air second hand. Second hand apa? Hah? Second saja cukup sudah. Kalau second saja tak boleh, third tak boleh sudah. Tak kisah. Paham? Dia itu kalau kita anak beli handphone, ada handphone new
Yang kedua apa? Second hand. Second hand lah ya. Di Indonesia cakapnya second handphone second. Ini mak second. Sudah dibuat usap zaman untuk bersuci, saya nak pakai lagi, tak boleh. Itulah yang namanya ma'ul mustakmal. Tak silap saya ada syarat-syaratnya. Kapan, bila dia dikatakan mustakmal. Syarat yang pertama, dia harus dipakai untuk bersuci yang wajib. Kalau bersuci yang sunnah, dia bukan mustakmal. Jadi orang, contohnya orang mandi Jumat, mandi sunnah Jumat, airnya dikumpulin di Kolah. apa namanya itu? Kolah. Kolah namanya. Baldi. Besin. Apa baldi namanya? Size macam mana? Dikumpulkan di baldi. Baldi ini boleh saya pakai lagi untuk mandi lagi. Nanti insya Allah ke depan akan saya beritahu apa itu syarat air mustakmal. Karena air mustakmal ini hanya tidak boleh dipakai untuk berwudu atau untuk mandi janabah, tapi boleh dipakai untuk yang lainnya. Contoh untuk mencuci pakaian. Pakaian ini kotor, boleh pakai untuk mencuci pakaian, untuk mencuci apa? Piring. Boleh. Izalatun najas boleh ya? Tak boleh. Karena izalatun najas itu adalah bersuci yang wajib. Oke. Maksudnya Abi tak boleh pakai air kolah lah. Tak boleh pakai Air kolah tu tak boleh lah pakai untuk mandi wajib apa semua. air kolah itu air apa? Air yang bertakung. Macam dekat masjid kan ada air takung kan. Boleh. Boleh kan, sebab orang ambil wudu pakai air tu boleh. Sekejap, air kolah yang macam mana? Ya kalau Habib ke masjid ada kayak bak besar tu Berbeza. Karena itu saya nak cakap syarat mak mustakmal yang pertama, dia harus dipakai untuk Yang wajib. bersuci yang wajib. Yang kedua, dia tak boleh lebih dari 2 kulah. Kalau lebih dia bukan. Kalau 2 kulah ke atas, dia itu dibilang Mutlak. bukan mak mustakmal. Dia harus sikit. Yang ada di masjid itu walaupun dipakai untuk wudhu berkali-kali, dia tak akan menjadi air second hand. Kenapa? Karena dia lebih dari 2 kulah. Fatin ya? Paham Fatin? Berbeza memang. Ini memang bab air ini sedikit penat di dalam madzhab Syafi'i, sedikit penat. Karena ada yang namanya ma'ul ghusala, ada yang namanya ma'ul mustakmal, ada yang macam-macam. Sebab tu 10 tahun ni kan. Wah deh, ada yang tak paham. Jadi mak mustakmal, syarat air second hand, makna air second hand, maknanya dia sudah dibuat untuk bersuci yang wajib. Apa bersuci yang wajib? Wudhu, mandi janabah, atau membersihkan najis. Itu bersuci yang wajib. Yang kedua, air itu harus tidak lebih dari, jadi maknanya kurang dari 2 kulah. 2 kulah ini berapa liter ya? 126 kan tadi? 126 liter. Nanti akan saya jelaskan, besok pertemuan akan datang akan saya jelaskan bagaimana cara mengukur 2 kulah. Pernah dengar air 2 kulah? 60 kali 60 kali. Ada yang lebih mudah, ada yang lebih mudah. Saya beri cara. Tak usah pakai 60. Tenang. Nanti saya beri yang lebih mudah. Insya Allah pertemuan yang akan datang. Air second hand syaratnya itu dia harus dipakai second, dipakai untuk membersihkan yang wajib. Yang kedua, dia harus kurang dari 2 kulah. Fayakhrujul mustakmal wal mutanajjis. Ada perbezaan antara najis dan mutanajjis, berbeza. Najis adalah yang asalnya najis, dia tak boleh disucikan.
macam air kencing. Dia itu asalnya najis. Mutanajis yang aslinya suci terkena najis. Terlalu banyak. Tadi topik yang last apa? Yang mana? Najis. Najis adalah air yang memang aslinya dia najis. Macam kencing. Dia najis. Berbeza dengan mutanajis. Dia itu adalah hal yang suci yang tapi terkena najis. Contohnya baju ini suci, kemudian terkena najis. Baju ini menjadi najis. mutanajis. Jangan tersilap, tapi biasanya fuqaha mutanajis cakap najis. Tapi itu majazan. Makna yang asli yang saya katakan. Berbeza antara najis dan mutanajis. Jangan tersilap. Soalnya antumna ini semuanya ustazah. Nanti cakap ke murid-muridnya tersilap-silap. Ini mutanajis, ini najis. Kalau ada apa beza najis dan mutanajis? Ya sama. Macam mana sama ustazah? Hurufnya saja berbeza. Satunya najis, satunya mutanajis. Macam mana? Tapi baju tuh mutanajis. Kenapa mutanajis baju? Sebab terkena najis kan. Baju tu mutanajis, tempat yang terkena najis lah maksudnya. Lepas tu macam najis tu macam berak ke kencing lah. Ya, itu najis. Dia bukan suci, tapi dia memang ainun najasah dibilang. Berbeza dengan tempat suci yang terkena najis itu namanya mutanajis. Macam contoh kan, saya ada anak kan, kadang anak terkencing dekat tempat tidur. Okey, tempat tidurnya itu? Tempat tidur saya lapik-lapik tu. Okey. Macam toto. Okey. Toto. Jadi dulu sebelum saya tahu, saya basuh semua. Saya basuh satu toto kan, tapi lepas saya belajar, setengah ustaz cakap basuhkan tempat kotor tu. Okey, tempat kotor saja. Tu jemur kan. Jemur. Toto itu dia bukan najis, tapi mutanajis. Karena toto itu suci terkena najis. Wah deh. Berak kencingnya itu namanya najis. Oke. Kemudian yang namanya al-ma'ul mutlak, dia itu mutlak. Makna mutlak dia itu free. Dia itu free. Dia tak ada koidnya, Koid ini maknanya pengikat. Bagaimana pengikat? Kita ketika cakap dalam bahasa Arab banyak di sini kan. Ayo, air kau. Air apa lagi? Teh tarik kau. Air ais, sering kan? Air ais, air tembikai, air ini. Kata-kata tembikai itu adalah koid. Ma'ul mutlak yang mana dia itu tidak mempunyai pengikat, tidak mempunyai pengikat, atau dia mempunyai pengikat tapi pengikat itu tak lazim. Pengikat itu tak lazim. Maknanya boleh bebas. Saya beri contoh. Maknanya dia itu koid lazim yang tak boleh lepas, macam air kopi ini. Air kopi ini di sini kalau ada air kopi dikatakan apa? Air kopi. Saya pindah ke cawan ini, namanya tetap air kopi. Saya pindah kemanapun namanya tetap air kopi. Saya pindah ke baldi pun namanya tetap air kopi. Maknanya kopi itu akan menjadi pengikat bagi air. Dan pengikat itu tak boleh lepas. Dimanapun tempatnya, kopi akan tetap mengikat air. Begitu pula air teh. Oke. Berbeza dengan air telaga. Air telaga, ketika di telaga namanya air telaga. Saya ambil di cawan.
saya tunjukkan Ustadz Zaman. Ustadz Zaman, ini air apa? Kosong. Air kosong. Nanti saya tunjukkan ke Roshikoh. Roshikoh, ini air apa? Air kosong. Telaga akan hilang. Berbeza dengan kopi. Kalau Zaman tak melihat saya tuangkan ini ke cawan, kemudian saya cakap, Zaman, ini apa? Air kopi. Saya tanya Fatin pun, Fatin, ini air apa? Air kopi. Kata-kata kopi akan terus menjadi pengikat bagi air. Maknanya selama dia itu ada pengikat yang lazim, dia bukan air mutlak. Selama dia bukan air mutlak, dia tak boleh dibuat untuk Bersuci. Wah deh. Silakan. Paham makna dia ini air yang free? Dia ini air yang free dan air yang tak free. Al-ma'ul mutlak maknanya dia ini air yang tidak ada pengikatnya atau ada pengikatnya tapi pengikatnya tak lazim. Maknanya air saja. Apa ini? Air. Atau air yang ada pengikatnya tapi pengikatnya tak lazim, macam air telaga, air sungai, apa dekatnya? River. Ada sungai, anta ambil di baldi, tunjuk ke Fatin, Fatin ini air apa? Air. Dia tak tahu ini air sungai. Berbeda kalau ada kopi banyak, anda ambil di baldi, tunjuk Selila, Selila ini air apa? Kopi. Tahiti. Dia akan cakap kopi, tetap. Maknanya kopi ini dimanapun akan Kekal. Kekal sebagai pengikat air. Berbeza dengan telaga, river, apalagi hujan. Ada hujan banyak, anda kumpulkan di baldi. Subhanallah. Datang ke Roshikoh, ini air apa? Apakah dia cakap air hujan? Dia tak cakap, ini cakapnya air. Wadah? Fatin. Paham? Tak paham lagi? Belum lunch kah? Sudah ada lunch. Biasanya kalau lunch apa? Nasi lemak juga. Coba minggu depan tak usah sup ayam, cari yang lain. Nasi kebuli. Faham itu yang namanya al-ma'ul mutlak. Itu yang namanya ma'ul mutlak. Jadi dia itu air yang free. Maknanya free dari koid. Koid ini apa? Pengikat. Pengikat ini apa? Dia kalau tak sifat ya mudhof ilaih. Tak sifat ya mudhof ilaih. Di Fathul Qorib biasanya al-ma'ul mutlak itu air sungai, air mata air, air hujan, air laut. Air mata air pun sama. Ada mata air memancar. Anda ambil baldi, ambil satu baldi. Tunjukkan ke siapa nama? Kholidah. Tunjukkan ke Kholidah. Air apa nih? Air kosong. Apakah dia cakap air mata air? Tak cakap. Berbeza dengan air tembikai. Dimanapun tempatnya akan tetap menjadi air tembikai. Wah deh, itu perbedaannya qaidun lazim dan qaidun yang tak lazim. Oke. Ada yang tak paham pasal ini? Oke. Litoharoti arba'u maqasida arba'u wasaila wa arba'atu maqasida. Fal wasail hiyal ma. Wasail hiyal ma. Al-ma di sini adalah al-ma'ul
mutlak. Yang kedua adalah at-turab, debu. Debu yang makna debu di sini, debu yang kalau kita ada apa? Ada apa cakapnya orang Malaysia cakap? Debu. Hah? Debu. Debu. Iya, debu. Tanah. Kalau yang bawah itu Bukan tanah. tanah. Hah? Tanah itu yang Merah. merah itu namanya tanah. Debu itu bukan itu. Debu itu kalau antara macam ini, Habuk. Habuk. habuk lah itu namanya at-turab. Kenapa? Soalnya banyak orang salah sangka. Turab itu dikira pasir. Dikira pasir, dikira tanah. Bukan macam itu. Wallahu alam, yang saya paham, turab bukan itu. Turab itu adalah habuk. Kalau bahasa Indonesianya debu. Abu, sorry, macam gelabuk-gelabuk ini. Iya, itulah namanya debu. Yang kotor tuh. Yang kotor itu ya. Jadi kalau Anda di dalam bahasa Arab ambil tanah, hada turab. Tak itu. Walaupun ada debu kat situ kan. Debu itu yang kalau Anda apa? Mana kalau rumah tinggal lama. Ya, itu namanya debu. Ya salah. Iya kan? Rumah ini berdebu. Kalau sudah ditinggal lama, cakapnya macam mana? Rumah ini Babu. Habuk. sama kan? Berhabuk. Di Indonesia rumah ini berdebu. Tapi kalau orang dia tak boleh apa macam kira nak tayamum tu kan. Dia kalau dia tayamum nanti dikatal. So Ya? kalau dia tayamum pakai debu tu dikatal macam dia gatal-gatal. Macam nak semai? Tak payah semayang. Tak boleh. Wudhu dulu, ada air kah? Kalau tak ada air dah. Tak ada air. Wudhu sedikit saja habuk. Tak usah habuk antar bawa habuk 1 kilo antar begini. Gatal jelas. Sikit saja. Selesai. Dia macam action kan. Iya, sekejap saja, sikit saja. Kalau terlalu banyak debunya, makruh hukumnya. Makruh hukumnya. Ya. Karena kenapa? Tayamum ini dia tak menghilangkan hadas. Dia hanya membolehkan kita sholat saja. Ini pendapatnya Imam Syafi'i loh ya. Pendapat imam yang lain berbeza. Imam Syafi'i mengambil, tahu dari mana? Allah tak cakap debu. Allah dalam Al-Quran cakap fatayammamu sha'idan thayyiba. Allah cakapnya apa? Fatayammamu sha'idan, bertayamumlah dari sha'id yang thayyib, yang oke. Apa ini sha'id? Ulama-ulama berbeza pendapat. Imam Syafi'i mengambil makna sha'id itu adalah debu. Dari mana? Dari hadis ju'ilat liyal ardu masjidan wa turbatuha tahura. Di antara khususiyahnya Nabi ada 5. Salah satunya, kita boleh sholat dimanapun. Nak sholat di sini, di jalan, terserah, sah. Berbeza dengan umat-umat yang lain. Kalau nak beribadah harus di kuil mereka. Umat Nasrani nak beribadah di gereja. Apa yang di sini itu? Hindu nak beribadah di batu cave, di kuil-kuil mereka. Islam tak harus apa? Sholat harus di masjid. Tak. Ju'ilat liyal ardu masjidah wa turbatuha. Apa turbatuha? Debunya. Oh, bukan tanahnya juga. Turbah. Debunya apa? Bersih. Suci. Dia bukan suci. Tohur ini dia bukan suci maknanya. Suci itu maknanya Dia tidak najis. Tohur dia itu isim fa'il untuk mubalaghah. Terus Dalam nahwu kalau kata fa'ul, dia itu macam fa'il. Kadzib berbohong. Kadzub sangat suka berbohong. Tohir suci. Tohur sangat suci sampai dia bisa mensucikan orang. orang lain. Imam Syafi'i bukan macam orang biasa. Melihat kata-kata dia langsung paham. Wa turbatuha tahura. Kenapa Nabi cakap tahur? Dia bisa mensucikan. Dia tak tohir biasa, suci. Macam ini suci. Sobuka tohir, tapi tak ada yang cakap sobuka tohur. Tohir itu bisa untuk mensucikan. Karena dia terlalu suci sampai dia boleh membuat orang lain suci. Dari situ Imam Syafi'i mentafsirkan kata-kata so'id adalah turbah.
turab. Ada orang cakap tayamum itu menggunakan pasir. Nah, dengar tak? Nak mensucikan dari anjing menggunakan pasir. Tanah liat. Saya pernah dengar orang cakap pasir. Pasir bukan itu. Pasir itu bahasa Arabnya rimal. Rimal. Kata ar-romal. Yang saya tahu, at-turbah itu debu. Jadi maknanya kalau kita ambil tanah yang tak luar tu, tetap ada keluar debu. Itu yang dipakai, bukan tanahnya. Bukan tanahnya. Karena itu kapek di dalam permasalahan fikih, kalau kita mengambil debu dari rumah orang haram hukumnya. Anda tak tahu karena rumah-rumah di Hadramut bukan dari macam ini, dari tanah liat. Debunya tepuk keluar debu. Debu itu bukan kotoran rumah, tapi memang bagian dari rumah tersebut. Jadi kalau Anda ambil debu rumah orang yang di Hadramut, Anda macam ambil rumah dia. Karena itu haram hukumnya. Berbeza dengan debu yang ada di sini. Ada orang ambil debu, oh terima kasih Anda sudah bersihkan rumah saya. Kalau di Hadramut, kurang ajar. Anda ambil rumah saya. Anda bukan ambil kotoran rumah saya, tapi Anda ambil rumah saya. Kalau macam yang nak bersihkan kotoran anjing itu pun sama dengan debu, bukan tanah juga. Bukan tanah, dengan debu. Berbeza kalau tanah ada debunya, tak apa-apa, tapi bukan tanahnya. Seumpamanya tanah itu tak ada debunya, tak boleh. Karena tolak ukur bukan tanahnya, tapi debunya. Karena itu kan Nabi Adam diciptakan dari apa bahasa Arabnya? Turab. No. Bukan tin. Tin. Oleh berabu. Kholaqtani min nar wa kholaqtahu min tanah bahasa Arabnya bukan turab tapi tin, tanah liat. Nun tin. Dia bukan daripada kata-kata yang ada banyak maksud ke, bukan? Macam mana? Maksudnya turab pun ada maksud tanah juga ada. Yang saya tahu turab itu yang di sini bilang habu itu, yang sering bertebaran. Itu yang namanya turab. Memang banyak salah paham. Subhanallah, fikih itu bahasa Arab. Terutama fikih ini sedikit penat ya, karena masailnya banyak, maknanya banyak. Banyak memang orang-orang ustadz ini tak terlalu paham fikih, tapi hanya mengaji, translate saja, kemudian mengajar. Akhirnya dia tak paham makna, dia tak paham tafarik dan makna fikih, dia hanya membaca. Tapi dia tak paham apa yang dimaksud oleh fuqaha, dia tak paham. Karena ini fikih. Fikih itu macam mempunyai istilah sendiri. Macam di nahwu, fa'il. Apa maknanya fa'il? Pelaku. Apakah maknanya pelaku dalam nahwu? Tak. Fa'il itu adalah sebuah isim yang datang setelah fi'il. Mungkin dia ada, mungkin dia tak ada. Tampak atau tak tampak. Macam mana pelaku tak tampak? Fa'il. Anta ini berpikir fa'il di dalam dunia nyata. Tak itu. Ini fa'il di dalam ilmu nahwu berbeza. Kadang fa'ilnya kursi. Macam mana? Pelakunya itu kursi. Kadangkala pelakunya benda mati. Berbeza. Jangan disamakan istilah dan arti. Ini berbeza. Oke. Wadabir itu yang namanya turab. Yang kedua ad-dabir. Dabir ini orang-orang kalau di Indonesia cakapnya disamak.
samak. Ya begini, Anda menemukan hewan meninggal. Maknanya meninggal, hewan mati tanpa disembelih, atau memang hewan yang tak boleh disembelih. Macam Anda naik kereta di tengah jalan bertemu singa. Singa mati. Oh ini mati, kita kubur. Jangan dikubur dahulu. Akan tapi kita boleh ambil manfaat dari apa? Bukan bulunya tapi kulitnya. Kulitnya kita ambil, kita samak. Apa cakapnya orang Melayu? Sama. Disamak ya, disamak. Nah itu namanya daging. Disamak. Hah? Dan dikeringkan. Proses samak itu apa, Bi? Macam mana? Dijemur. Bukan cuma dijemur. Dijemur itu madhabnya Hanafi. Syafi'i punya cara sendiri untuk Sama. mensamak. Tak macam madhab-madhab yang lain. Caranya Syafi'i mensamak adalah semua bulu dihilangkan. Semua bulunya dihilangkan sampai macam kertas. Sampai macam kertas. Sampai macam kertas. Setelah itu diletakkan sampai kering, sudah kering dicuci. Jadi suci. Hah? Cuci macam biasa, Bi, ya? Pakai garam. Kan pakai garam. Itu nak buat jeruk. Nah, buat jeruk. Bukan garam dapur aku habis. Tidak boleh mensamak menggunakan garam. Mensamak hanya menggunakan sesuatu yang panas atau pedas, walaupun dia najis. Kayak biltong. Apa? Macam biltong. Apa itu biltong? Daging yang dijemur, lepas tu di Macam lagi Smoke. Smoke. Semua ada daging sapi. Lagi salah. salad. Tapi dia tak atas api, dia jemur. Tak, Asap, tak, dia tak. asap. Oh macam dendeng itu mungkin. Dendeng. Dendeng. Dendeng sini lain pula, Bi. Dendeng. Bukan itu. Samak ini hanya untuk kulit. Daging tak boleh disamak. Oh, saya menemukan kambing mati belum disembelih. Dagingnya kita samak, tak boleh. Tak boleh. Yang boleh disamak hanya Kulit. kulitnya saja. Kulitnya Maaf tadi, semua kulit dihilangkan, lepas tu semua bulu. dihilangkan, lepas tu Semua bulu dihilangkan. Dihilangkan sampai kulit itu macam kertas. kertas. Para kawan-kawan saya, macam mana habis bulunya yang mahal, bukan kulitnya katanya. Singa yang mahal kulitnya apa? Bulunya itu. Yang mahal bulunya bukan kulitnya. Wallah, Syafi'i cakap macam itu. Pantas raja sedikit yang Syafi'i, raja Maliki semua katanya. Semua Karena kulit. tak harus dihilangkan bulunya oleh Imam Maliki. Tapi menurut Syafi'i semua bulunya harus dihilangkan. Terus ada macam apa, lemak-lemaknya itu dihilangkan semua lemak-lemaknya. Dan harus setelah lemaknya itu dihilangkan, bulunya dihilangkan, dihilangkan itu menggunakan sesuatu yang pedas, bukan garam. Garam tak pedas. Ada Bukan black pepper. Macam black pepper, benar, macam black pepper. Sesuatu yang pedas. Sekarang mungkin sudah tak ada. Sekarang menggunakan kimia. Benda-benda kimia. Zaman dahulu menggunakan zarkut toir. Zarkut toir itu Pedas atau beraknya panas? burung. Macam mana beraknya burung panas? Tapi pernah coba kah? Saya tak tahu. Fuqaha cakap beraknya burung itu pedas. Beraknya, Hah? beraknya burung. Beraknya burung. Oh, betul tak sambung. Sebab habis kalau berak burung kena kita punya cat kereta, memang dia akan rosak kereta tu kalau kita biar kan. Jadi panas dia berak. Acidic, dia acidic. Nah, burung. panas tuh. Ada dalil lain tuh, panas dia. Kereta kita panas. Panah hati. Panas hati itu. Dengan berak burung, Fuqaha cakap itu boleh kita mensamak dengan berak burung atau sesuatu yang lain yang
panas, sesuatu yang lain yang panas. Mungkin black pepper, mungkin apa, pokoknya dia harus panas. Panas itu untuk menghilangkan lemak-lemak. Setelah lemak hilang, bulu-bulu itu hilang semua, kita jemur. Baru ini menjadi mutanajis. Dia tak menjadi najis. Bagaimana mutanajis? Cuci sudah jadi suci lagi. Ingat, samak hanya dipakai untuk mensucikan kulit hewan yang tidak disembelih. Oh, saya punya kambing untuk korban Idul Adha, saya sembelih. Kulitnya nak saya samak. Ya ahbal, wahai orang bodoh. Kulitnya kambing yang disembelih tak perlu tak perlu disamak. Karena ini bukan najis, ini suci. Yang perlu disamak adalah kambing yang tidak disembelih, macam dia tertabak kereta mati. Nah, kita kubur, jangan kita kubur. Kita ambil kulitnya dahulu. Kulitnya boleh berguna untuk kita. Tapi dagingnya kita kuburkan lah. Daging kita kuburkan tak apa. Pertama di Indonesia dagingnya itu untuk makan ikan, tak apa. Untuk makan apa? Makan fish, makan hewan. Untuk makan fish, makan hewan-hewan. Oh, kita buat makan singa. Mungkin di zoo singa nak makan apa? Sudah makan bangkai kambing saja. Tak apa. Untuk kalau singanya mau, tak apa. Untuk makan manusia janganlah, tak boleh. Oke, itu yang namanya double. Itu yang namanya double. Ini cuma dasar, ini cuma asas. Masalah ini lebih dalam daripada apa yang kalian kira. Lebih dalam daripada apa yang kalian kira. Yang saya sebutkan hanya basic. Hanya basic saja. Tapi kalau macam sembelih ayam kan, setengah perempuan dia sembelih sendiri ayam dia. Macam dia janda kan, sembelih sendiri. Cukup dengan baca bismillah ke ataupun kena ada doa yang tertentu? Tak perlu baca bismillah. Anda muslim. Baca bismillah sunnah. Baca bismillah sunnah. Nak baca bismillah, alhamdulillah. Tapi kita cakap bacalah bismillah dahulu biar Oh, saya tersilap tak baca bismillah. Kita buangkah ayamnya? Wadah. Selama Anda muslim, bismillah ada di hati. Wadah. Ahli kitab betul. Ahli kitab berbeza sedikit. Ahli kitab itu Nasrani. Itu pun masih ada khilaf. Apa yang dimaksud ahli kitab? Ahli kitab itu adalah yang punya kitab. Agama yang punya kitab. Itu sedikit spesifik tarifnya, tak? Bukan mudah. Nanti insya Allah sudah sampai waktunya ketika dalam pernikahan akan saya jelaskan siapa ahli kitab yang boleh dinikahi. Dan dialah ahli kitab yang boleh kita makan sembelihannya. Sama. Kadang-kadang kan ada laki-laki di college, terutama di college yang di Eropa atau apa, di satu kelas di college ada wanita Eropa cantik. Kita nak menikah dengan wanita ini cantik, tak apa-apa dia ahli kitab. Sekejap, mana kitabnya? Mana kitabnya ini? Kitab apa dulu? Kitab apa dulu? Sudah orang kalau sudah cinta tak peduli. Menikah dulu baru kita cari fatwa. Jangan macam itu. Nanti akhirnya ada problem. Nak menikah, lihat dahulu macam mana. Bukan hanya di Eropa, di Malaysia itu pula. Orang nak menikah dengan orang India, sekejap dulu, sekejap. Jangan terburu nafsu, Kita tengok dahulu, ini agama apa. Jangan nanti setelah menikah 6 bulan, 7 bulan berpisah. Kenapa? Karena terburu nafsu. Nak menikah dengan orang China, ini agama apa? Nanti menyembah apa? Menyembah menyembah api, menyembah
arwah-arwah leluhur mereka, sekejap dulu. Oh tak, ini ahli kitab. Kitab apa lagi nih? Kitab Naruto kah? Sekejap. Jangan terlalu terburu-buru. Karena orang-orang itu macam itu. Kalau sudah cinta apapun buta. Kalau saya cakapnya cinta itu buta. Dia sudah tak peduli lagi. Sekejap dulu, sekejap. Wadabik wahajarul istinja. Hajar istinja. Batu untuk istinja. Bukan makna batu untuk istinja, batu-batu yang kita itu, bukan itu. Makna batu istinja adalah semua hal yang memenuhi syarat. Yang akan kita baca sekejap lagi. Wa innama yutahhirul ma'u idza kana mutlaqan. Dan sesungguhnya air yang bisa mensucikan adalah air yang mutlak. Sudah saya jelaskan apa itu air mutlak. Wa turabu idza kana khalisan ghaira mustakmalin. Begitu pula yang diperbolehkan debu untuk bertayamum adalah debu yang khalis. Makna khalis ini pure, bukan suci, pure, murni debu, bukan debu yang tercampur. Ada debu tercampur dengan tepung. Apa tepung cakapnya ya? Tepung apa itu yang untuk roti-roti, untuk kue-kue, untuk roti. Gandum. Tepung gandum. Ada debu, ada sedikit tabur tepung gandum. Oh ini debu nih warna hitam nih, tak elok, kita tabur sedikit tepung biar sedikit ada hitam dan putih. Kita nak tayamum tak boleh. Harus pure. Apa? Pure. Pure itu French. Ada roti puri. Pure. Ghaira mustakmalin. Debu itu ghaira mustakmal. Debu ini bukan second hand. Maknanya debu yang sudah dipakai tayamum oleh Ustadz Zaman tak boleh saya ambil lagi, saya buat tayamum. Wadah, itu yang namanya debu yang diperbolehkan untuk tayamum. Dia harus pure. Lihat. Lihat nomor 1 paling bawah. Ini bukan taklikannya Sohibul Yakut, tapi ini taklikannya Syekh Salim Said Ukayyir. Hadza binisbah li tayammum. Amma fi izalatin najas al-mughalladah, yang namanya debu itu harus pure, itu debu yang dipakai untuk tayamum. Tapi debu yang dipakai untuk membersihkan najis mughalladah, yaitu najis anjing dan babi, fayak fil mukhtalat binahwi dakikin qalil, maka tidak apa-apa debu yang tercampur. Ini dari sini Anda mengetahui bahwasanya makna debu itu adalah habuk, bukan tanah. Macam mana tanah tercampur dengan tepung. Tapi kalau habuk tercampur tepung, masuk akal kan? Boleh kita? Iya memang. Habuk mungkin tercampur dengan tepung, tapi macam mana tak tercampur dengan tepung? Macam tak jauh. Macam jauh kan? Habib. Ya. Misbah tu dikatakan macam digantikan. Apa? Misbah tu maksudnya macam digantikan. Digantikan. Binisbah li tayammum maknanya apa? Binisbah kalau kita lihat dari segi tayammum. Dari segi. Macam ini ya. Anta siapa? Roshikoh. Anta anaknya Kak Aisyah kan? Yang mana anaknya Kak Aisyah? Siapa nama? Natasha. Anta Natasha anak. Kalau kita lihat dari hubungan Anta ke Kak Aisyah, Anta murid kalau hubungan dengan saya. Jadi itu namanya nisbah. Dilihat dari Kak Aisyah, Anta anak. Dilihat dari saya, Anta murid. Anta murid dan anak dalam satu orang. Yang berbeza apa? Nisbahnya saja.
debu ini pure, nisbahnya dengan tayamum. Kalau kita lihat untuk tayamum, debu ini tak pure kalau kita lihat dengan izalatun najasah. Itu namanya nisbah. Kita lihat dari perspektif. Apa bahasa Melayunya ya? Betul lah, dari segi. Dari segi, betul. Itu namanya nisbah. Dari segi tayamum, perkataan Sohibul Yakut oke, memang harus pure. Tapi kalau kita lihat dari segi izalatun najasah, ini salah. Karena untuk izalatun najasah tak harus pure. Kalau ada pure, alhamdulillah. Kalau tak pure pun tak apa-apa. Untuk izalatun najasah. Tapi untuk tayamum harus pure. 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 Susah? Tak susah kan? Kejap. Belum masuk susah ini. Ini saya cakap, ini basic. Yang saya cakap ini basic. Ketahuilah, permasalahan tayamum double. Semua yang saya katakan jauh lebih dalam daripada apa yang Anda kira. Jauh lebih dalam daripada apa yang Anda kira. Ini cuma apa yang saya ajarkan di Yakut ini basic. Sekiranya kalau nak baca kitab lain, bangunlah dari apa yang saya ajarkan. Wadabir idakana hirrifan. Dan untuk mensamak harus dia itu hirrif, pedas. Anda kalau makan black pepper ada rasa apa? Pedas. Pedas. Yang boleh digunakan untuk mensamak harus sesuatu yang hirrif, sesuatu yang hirrif. Yanzi'u fadolatil jilid wa ufunatahu kal qaradi wa dzarkit toir, kal qarad wa dzarkit toir. Dan sesuatu yang dipakai untuk mensamak dia harus pedas. Dan sesuatu yang pedas ini dia harus boleh untuk yanzi'. Yanzi' itu maknanya mencabut atau membersihkan fadolat. Fadolat ini maknanya sisa-sisa jilid. Maknanya kalau kita mengkuliti hewan, bukan cuma kulitnya yang lepas, ada sedikit lemaknya, ada sedikit dagingnya. Fadolatil jilid, sesuatu hal yang bukan jilid. Sesuatu hal yang bukan jilid. Jilid itu maknanya kulit. Wa ufunatahu, ufun ini yang tak sedap. Jilid kalau anta bau, macam baunya tak sedap kan. Nah, sesuatu yang pedas ini dia boleh untuk menghilangkan bau dan menghilangkan lemak-lemak dan daging-daging yang menempel di kulit. Macam apa sesuatu yang pedas itu? Kal qaradi wa dzarkiter. Qarad dan dzarkiter ini maknanya berak burung. Berak burung. Wa hajarul istinja idza kana tahiran qali'an ghaira muhtaramin. Begitu pula hajar istinja, batu untuk istinja itu boleh dipakai untuk istinja. Dia tak harus batu, akan tetapi segala hal yang dia itu suci. Kolek, makna kolek itu apa ya? Kalau ada tumbuhan, Anda cabut, apa namanya itu? Itu dalam bahasa Arab kolak. Oh, Cabut. Gigi sakit, cabut. Maknanya sesuatu itu harus suci dan sesuatu itu boleh mencabut najis. Boleh mencabut najis. Dan sesuatu itu tidak terhormat. Maknanya syari'
agama tidak memberi ke sesuatu itu penghormatan. Macam roti. Roti, kita tak boleh beristinja menggunakan roti. Kenapa? Karena roti itu terhormat, boleh kita makan. Bukan hanya makanan kita, semua makanan kita tak boleh kita buat istinja. Nah, istinja dengan tahu tak boleh. Istinja dengan cekodok tak boleh. Dengan apa satunya itu saja, Man? Lempeng. Tak boleh. Apa satunya lagi? Yang dalamnya satunya cekodok? Karipak. Hah? Karipak, yang semua itu. Nah, istinja dengan samosa tak boleh. Tak boleh. Karena semua itu muhtaram. Semua itu muhtaram. Maknanya syariat memberi benda-benda semacam itu kehormatan. Itu karena itu adalah makanan kita. Begitu pula makanan jin, tak boleh kita buat istinja. Apa itu makanan jin? Tulang. Ada tulang. Ada tulang lembu. Besar kan tulang lembu? Oke nih kita buat istinja. Haram dan tak sah istinjanya. Subhanallah, orang lihat tulang lembu, lihat tulang ayam, lihat tulang kambing, tulang apa lagi? Tulang onta, tak istinja dengan itu. Loh, itu juga tohir, tulang lembu, tohir. Kolek, dia boleh membersihkan najis, tapi dia muhtaram. Kenapa? Karena tulang lembu dan tulang-tulang yang lain adalah makanannya jin. Makanannya jin. Dan kita tidak boleh untuk beristinja dengan sesuatu yang tak membersihkan, macam kaca. Kaca apa itu? Kaca gelas. Kaca gelas tak boleh, ini tak boleh. Apa namanya ini? Cawan. Seramik. Seramik tak boleh, seramik. Kenapa? Seramik ini suci. Tapi dia tak boleh untuk Mencabut. karena dia licin. Dia licin. Begitu pula hal-hal yang dihormati agama tak boleh, macam kitab. Nah, istinja dengan kitab, nah, istinja dengan pen, nah, istinja dengan handphone tak boleh. Karena semua itu adalah harta dan dihormati oleh syariat. Nah, istinja dengan ini apa namanya ini? File, tisu boleh, tak apa. Tak apa. Walaupun ini, Habib, ini bukan batu. Sudah saya katakan, makna batu adalah hal yang terpenuhi 3 syarat ini. Suci, boleh membersihkan, dan dia tidak terhormat. Inilah yang namanya batu. Walaupun dia bukan batu. Kalau orang-orang tak tahu makna batu, beristinja harus menggunakan batu. Namanya saja hajar. Tak paham hajar kah anta? Ya, anta tak pernah belajar fikih kan? Di sini yang dikatakan batu bukan batu-batu yang macam kita tahu, tak. Akan tetapi selama dia memenuhi 3 syarat ini, dia dikatakan batu. Dia dinamakan batu. Bukan batu yang memenuhi 3 syarat ini, tidak. Akan tetapi yang memenuhi 3 syarat ini dikatakan Batu. batu. Berbeza dua ibarat tersebut. Amal awani wal ijtihad alladhi huwa batlul majhud fi tahsilil maksud famin wasailil wasail. Adapun al awani, ini namanya awani. Cawan, baldi, apalagi itu? Benda, awani benda. Alat, benda. Awan ini bukan benda. Penampung, macam tempat yang mempunyai untuk menampung. Itu namanya awani. Cawan dikatakan awani. Ini dikatakan awani. Baldi dikatakan awani karena dia boleh menampung. Piring pun dikatakan al-awani. Kita yang namanya air, tak mungkin air itu datang sendiri, tak ada. Dia harus dalam awani. Dia harus dalam awani. Kalau tak
Kalau tak ada tempatnya, tak ada penampungnya, kita tak boleh ambil. Karena itu, untuk berwudu kita menggunakan air. Dan untuk menggunakan air kita perlu awani. Karena itu, awani dibilang perantara dari perantara. Dan yang kedua, wasailul wasail adalah al-ijtihad. Ijtihad. Ijtihad ini macam mana ya ijtihad? Oke, kita berhenti sampai sini dulu. Ijtihad akan saya teruskan di pertemuan yang akan datang. Karena ijtihad ini bab yang khusus agak susah sedikit. Agak susah sedikit karena dia mempunyai 6 syarat. Mempunyai 6 syarat cara untuk ijtihad. Cara untuk ijtihad kita akan teruskan di pertemuan yang akan datang, insya Allah, bagaimana cara berijtihad di dalam air. Ijtihad di dalam air. Maknanya ijtihad itu dia mengira-ngira. Dia mengira-ngira mana air yang suci dan mana yang tak suci. Itu tak boleh begitu saja. Ada 6 syarat macam mana dia boleh berijtihad. Karena dia babnya agak susah, perlu waktu mungkin 30 menit untuk menjelaskan ini. Dan waktunya sudah pukul 5. Saya sedikit lapar, karena itu saya nak makan sekejap. Kita bertemu lagi sekejap lagi. Ada yang nak tanya? Maaf Habib, Ya. tadi Habib cakap kalau air yang kita mandi sunnah bosan, Ya. itu boleh pakai mandi balik kan? Iya. So maknanya kalau air mustakmal tu dipakai untuk mandi sunnah boleh? Air mustakmal dipakai untuk mandi Sunnah. sunnah. Secara teori boleh. Secara teori boleh. Karena mandi sunnah itu tidak wajib. Tidak wajib. Tapi biasanya orang sudah tak nak memakai air mustakmal. Tak memakai air mustakmal. Tanya lagi? Tak ada? Kalau tak ada kita akhiri sampai sini. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.